Servisu Autonomia Médiku Ekipamentu Saúde oferese ekipamentus kontra COVID-19 ba Jornál Diáriu Timor Post. Serimónia entrega ekipamentus kontra COVID-19 ne'e entrega direta husi Diretór Ezekutivu no Prezidente ba Konsellu Diretivu Servisu Autónomu Médiku Ekipamentu Saúde, Santana Martins, ba Diretora Jornál Diáriu Timor Post, Susana Cardoso, iha Armazém Sames, Dili, sesta-feira, loron 8, fulan Outubru, tinan 2021. Ekipamentu ne'e oferese husi Sames ne'e hodi prevene COVID-19, kompostu husi máskara no hand sanitizer. Diretór Ezekutivu no Prezidente ba Konsellu Diretivu Servisu Autónomu Médiku Ekipamentu Saúde, Santana Martins, hateten, média hamriik iha liña frente, esforsu maka'as atu fó informasaun ba públiku hodi hatene no prevene an husi COVID-19. Kona-ba apoiu ne'ebé maka Sames atende ba iha Timor Post, ida-ne'e ami hanoin katak ne'e tanba rekoñesimentu ida katak ita-boot sira mós hola parte ba servisu liña frente ne'ebé maka tenke asegura, se ita-boot sira halo esforsu oinsá maka atu bele fó informasaun, dala ruma ema barak la komprende nafatin to'o agora oinsá maka hatene kona-ba COVID. Santana hatutan, Servisu Autónomu Médiku Ekipamentu Saúde kontente atende liña frente sira liuliu ba servisu prevensaun nian. Ho autorizasaun husi Ministériu Saúde, ami ho kontente atende ita-boot sira, liuliu ba servisu prevensaun nian. Ne'e hanesan iha máskara, iha hand sanitizer, ne'ebé maka ita sei apoiu. I apoiu ida-ne'e la'ós dehan katak ita fó ne'e dala ruma dehan la'ós dehan katak kuantidade ne'e boot. Maibé kuantidade ne'ebé nafatin asegura ita-boot sira. Diretora Jornál Diáriu Timor Post, Susana Cardoso, hateten, prosesu hetan ajuda husi Sames ne'e liuhusi hatama pedidu ofisiál. Ajuda ne'ebé ke ami hetan husi Sames ne'e, ida-ne'e ba dala rua, sin loos. No ami hatama pedidu, nia prosesu atu hetan ajuda ne'e, ami hatama pedidu. Signifika katak kuandu ita la hatama pedidu, ita la husu kan, ema la hatene ita-nia nesesidade. Entaun se ita bele husu. Iha pedidu ida primeiru ne'e, iha serka sanitáriu ba dahuluk nian. Ami husu sira ajuda mós buat barak, buat lubuk ida, depende ba ita-nia husu ne'e saida. Iha períodu daruak nian ne'e, ami husu mós vitamina laran. Tanba jornalista sira barak mak halo servisu, sira presiza husu ajuda tan ho konsumu vitamina sira, maibé tanba iha Sames la iha, entaun sira fó de'it mak hand sanitizer ho máskara. Susana Cardoso hatutan, agradese tanba fasilidade prevensaun COVID-19 importante ba jornalista sira. Ba ita, nu'udar jornalista ne'ebé ke servisu frontline, fasilidade sira importante. Agora, se kompañia la iha kapasidade para atu lori suporta, lori sosa para atu lori suporta, ita bele husu ajuda husi parte sira. Tanba husi Sames mós husi Ministériu Saúde konsidera katak jornalista ne'e nu'udar frontline, ne'ebé nia be, sira ninia ezisténsia, ninia servisu ne'e importante loos. Entaun, ida-ne'e mak sira prontu de'it atu ajuda ita. Haksolok tebes, husi Sames bele fó ona ajuda ita. Reportajen Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.